Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing, dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun, tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi hơdip phung ană ƀôn sang Đêga ta hmâo tơlơi lu, kơ tơlơi hning rơngot, Yuan ngă sĭ čar adih, sĭ čar anai. Laih dơ̆ng lu mơta ană ƀôn sang ta anai ñu tơdah ñu hmâo tui lăng ôh tơlơi pơhing ñu ƀu thâo ôh. Yua dah tơlơi pơhing anai lĕ anŭn hlơi pô lăng, hlơi pô sem kơ ñu ƀuh. Yua dah tơlơi pơhing anŭn tơ ih dŏ krong pa dih, ih tơdah ih hmâo lăng ih ƀu thâo ôh pă čreo hiư̆m pă tơlơi hơdip ñu, plei rơbai anai yơh. Tơdah plei rơbai ñu ƀu hmâo lăng ôh tơlơi pơhing mơ̆ng điện thoại čư̆ xe ñu kăn thâo lơi. Dah plei ku hiư̆m pă gah krong pa hiư̆m ƀơi. Samơ̆ tơlơi pơhing hlơi tuah sem lăng djăp plei ih ƀuh yơh. Plei anai ƀuh sĭ mơnuih, plei anai djai anai, plei anai đĭ ƀiă anai, plei anai tơlơi pơrjư̆ pơsao anai. Mơ̆ng điện thoại ñu hmâo abih yơh, tơlơi pơhing. Yua anŭn mơi dŏ anih hơtai ƀôn kơpui tar ƀar mơi hmâo mă tơlơi pơhing. Plei anai arăng hmâo hyu, yua anŭn arăng đơi ƀing ană ƀôn sang ta tơña hiư̆m pă tơlơi pơhing gih anăm hmâo grăp hrơi ñu lĕ. Ƀiă gih pơdah hrơi tlâo video, rơma video gih pơdah. Mơ̆ng pă gih mă tơlơi pơhing. Yua anŭn tơlơi pơhing lĕ ƀu djơ̆ arăng hmâo hơpŏh tơlơi rơbai ôh. Tơlơi pơhing ƀu djơ̆ hơpŏh krong pa lơi. Yua dah rơma boh kwar Tây Nguyên lĕ. Lăm rơma boh kwar Tây Nguyên ih thâo tơm rơtuh boh plei ih. Tơm rơpăn boh plei. Yua anŭn plei anai ƀu hmâo tơlơi rŭng, plei adih hmâo. Plei adih hmâo tơlơi răp djai, plei adih răp djai. Yua anŭn mơi mă tơlơi tổng quát tơlơi pơhing anai lĕ, brơi kơ ană ƀôn sang ta lăng. Jrai New Free anai. Tui ră anai ta ƀuh anih gah kơđing plei ku. Hmâo kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ƀing mă sĭ kơ pă anih kơ Malai, kiăng mă Malai sĭ biă tlam ră pơthai anai. Hmâo dŏ sơkrư̆ mơta. Tao kơ čư̆ xe kơ. Tao. Tao anăn kơ, tao. Kơ kơnung yơh. Tao čư̆ xe ñu. Hmâo kơnung kơ Rơlen. Kơnung Rơlen, Rơlen. Ñu mrâo mĕt yơh ƀơi anŭn. Jăm anŭn Rơlen tao. Jing arăng taih anai kiăng hưt yơh, ƀu thâo yua arăng taih. Tao anăn. Plei kăn thâo, amĭ ama kăn thâo. Jing gŏp ñu dŏ krư̆ ơmpit đĭ čĕ thâo krăn mă. Yua anŭn mĕt wa. Arăng yua sai huă ƀu thâo mă. Ƀu thâo lơi. Anŭn ta ƀuh rơngot mă yơh kơ mĕt wa yơh ƀôn sang ta, gah čư̆ xe ñu. Anŭn ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi ta hơdip hăng phung Yuan, tơdah ih ƀu ih ƀu tĭng tao ôh. Ƀu hmâo pha ria ôh tơ ñu ngă tao anai. Anai ñu sĭ giăm anai, ñu sĭ ƀơi Malai, lĕ biă pơ Thái. Tăp năng ñu biă anai sĭ Trung Quốc tih anŭn kơdơ̆ng, Trung Quốc ih thâo leh Trung Quốc. Ñu mă ih pơbleh. Mă pơbleh, pơbleh phĭ yơh. Mă ih pơbleh kơ hiư̆m pă. Ñu sĭ kơ biă kơ lĕ hruh čoh kơ djai anŭn. Yua anŭn tơlơi rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai hmâo mơ̆ tơlơi pơhing kơ mơguah kơ mơi kiăng pơdah samơ̆ kâo kơ yua gun bruă ayŏng adơi ah. Tơlơi pơhing anai lĕ, anai, tơlơi pơhing anai tui ƀuh. Ƀing Yuan anai lĕ ñu dŏ gah anih čar Nhật Bản. Tơm thun anai lĕ ñu dŏ tlĕ mơnơ̆ng mơnuă arăng. Dŏp. Arăng glăk truy nã tơ ñu, leh arăng yap kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ƀu hiam ôh. Tâo kơ ană ƀôn sang ñu thâo tlĕ mơnơ̆ng mơnuă. Lu mơnuih người Việt Nam nao truh čar Mi, tăp năng nao Malai, tăp năng dŏ pơ anih Philippin. Ƀu khĭn anăn nao lĕ arăng ih mơnuih pă, ƀu khĭn nao lĕ mơnuih Việt Nam. Tơdah lĕ mơnuih Việt Nam nao hăng arăng weh đuaĭ, tăp năng nao ĕp bruă arăng kăn čum lơi. Yua hơget arăng thâo mơnuih Việt Nam ƀu hmâo hiam ôh jing. Ƀing tlĕ dŏp. Ƀing dŏp, ƀing pơdjai mơnuih. Ƀing pơdjai mơnuih, ƀing hưp ham. Ƀing sĭ mơnuih. Yua anŭn arăng ƀu kiăng lĕ công ty ƀơi lĕ ñăn đa ih khai mơnuih quốc tịch Việt Nam tăm lĕ arăng ƀu anŭn. Nao arăng lian ƀu khĭn khai ôh. Lĕ hĭ čar arăng đôč yơh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm kơmơi yet lĕ tơ ayŏng adơi kơmơi anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Tơ hrơi anai kâo phrâo nao bưp hăng tơlơi črông sai, tơlơi yet lĕ. Ruă ruê bưp lut pul. Tơlơi ruă ruê kơ mơnuih ƀôn sang Đêga ta lĕ, yua dah hmâo arăng djru Yuan yua anŭn. Čar tač ngao Liên Quốc ih. Bật đèn xanh. Lŏn čar ƀơi hmâo tŭ juă, lŏn čar anŭn arăng kiăng djru. Yua quân lính čar tač ngao, lực lượng hòa bình. Quốc tế hòa bình ñu lĕ. Kâo hòa bình brơi djru kơ mơnuih ƀôn sang. Anŭn, nao xây dựng cho đất nước Đêga. Đêga ta pô. Đêga. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm anai ñu tơlơi anai, tơdah ta ruê tơ kâo ih anŭn, ñu lĕ ta ƀlŏr ih. Samơ̆ tơlơi ƀlŏr anai brơi ih sem lăng ayŏng adơi ah. Lu mơnuih mơi thâo, mơi ruă ruê ƀing lĕ, mơi ƀlŏr, mơi hơdôm mă đôč ƀu hmâo sĭt ôh. Samơ̆ lăm tơlơi pơtuh pơphao anai ih thâo mơ̆, dua mơi ih tha ñu ră mơi ih. Jing lơ 11 blan 6 anŭn. Hlâo kơ anŭn mơi ră leh. Tơm blan anŭn ră leh. Hiư̆m pă, hmâo mơ̆ mơnuih čang rơmang, tơ mơnuih wơr bĭt hĭ ñu lĕ. Blip đôč yơh. Lơ̆m anai mơi kâo mơi hmâo ră ruă ruê mơ̆, đa lĕ ƀuh kiăng đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam tăm yơh nơ̆p tŏh anai yơh. Pơ ñu nao wê Đêga ñu wê, Đêga tơ lĕ ngă mơnuih. Ƀuh yơh, mơneč ră chiến lược, dah ñu mă, tui ñu mă ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, ayŏng adơi. Ñu mă mŭt đaŏ kơ ñu tơ mơ̆. Drơi jăn kơ ih mŭt đaŏ lăm ñu anai yơh. Tơkai tơngan kơ rơbat, ƀah kơ hiăp ñu. Samơ̆ tơlơi pơmĭn či tui mă. Thâo mă ôh. Mơ̆ng djơ̆ tơlơi rŭng anŭn tơgŭ yơh. Ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi ană ƀôn sang kơmơi mơdah ayŏng adơi plơi pla. Mơi ruă ruai tơ ayŏng adơi kơmơi anai. Tui hăng mơ̆ng anai pơ anăp, kâo kiăng tơña ih ƀiă adơi. Tơdah hmâo tơlơi rŭng, tơlơi truh tui hăng arăng hmâo trŭn laih triă anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ih mĭn, ană tring plơi pla ih pô lĕ. Kơ ih. Plơi pla, ană tring plơi pla ƀôn sang. Ta hmâo, ta dŏ ayŏng anŭn hmâo tơlơi tlaih rơngiă anai lĕ ta hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi hning. Hmâo tơlơi ruă pran jua Ơi Adai ta yơh. Tơlơi anŭn, anŏ tơlơi anŭn yua kơ ta ƀuh lu lu ană plơi pla ƀôn sang ta. Đa lĕ hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi khăp, ƀu hmâo tơlơi mĭn, hmâo bruă mă. Tơlơi bruă mă anŭn jing đuaĭ tui arăng tơ̆ng mơ̆n, lĕ ƀut arăng tơ̆ng mơ̆n. Arăng čăm piêng ta hrăp laih, anŭn ta lĕ tui mơ̆ arăng tơ̆ng mơ̆n. Yua tơlơi yua ayŏng laih anai. Anŏ năm tỉnh Tây Nguyên ta anai, ta mă tin tức, mơtiah ƀu anai ƀu hmâo tring dih, tring dih ƀu hmâo tring dih. Ta mă anŭn yua kơ gah tring ta, tar ƀar čang ană plơi pla ta thâo hluh, thâo ƀuh anŭn. Ƀuh mơ̆ mă tin tức mơ̆ng Hà Nội hă, mơ̆ng Sài Gòn hă. Thâo hmâo ôh, tin mơ̆ng Dak Lak ta soh, mơ̆ng Tây Nguyên ta soh, mơ̆ng Pleiku ta soh, mơ̆ng anŏ Gia Lai ta soh, mơ̆ng anŏ Phú Yên ta dih soh. Mơ̆ng anŭn tin rĕ xung quanh năm sáu bảy tỉnh ta anŭn đôč. Mơ̆ng kơ hmâo tin, mơ̆ng kơ mơtiah đĭ. Yua hmâo găp ta mă bruă hrŏm hơbĭt. Ta mă bruă hrŏm hơbĭt, ƀơi lŏn ala ta đơ tring ta anŭn mơ̆n, đơ tỉnh kual ta anŭn mơ̆n. Ta mơ̆ ƀuh mơ̆ mơtiah đĭ truh pơ Hà Nội dih, pơ Đà Nẵng dih mơ̆n. Anai anai Yuan Jrai ngă kơ Jrai mơ̆ anai anai dih anŭn mơ̆n, yua tơlơi ƀôn sang. Đơ mă pô tỉnh anŭn mơ̆n, mơ̆ng kơ thâo mă lŏn ala ta đơ anŭn mơ̆n. Mơ̆ng kơ mơtiah đĭ, mơ̆ng kơ brui đĭ. Mơ̆ng kơ mơ̆ brui hơn, lŏn ala kua đa đĭ Campuchia thâo, đĭ kơ Thái anai thâo, đĭ kơ dih thâo mơ̆n. Lŏn ala gah Yuan anai thâo ƀu hmâo. Đơ đưm tỉnh ta anŭn lĕ ƀôn sang ayŏng adơi. Anai hơi lĕ hiăp djik kơ mơi kơ hiăp tưm hiăp kiep mă. Tơlơi ñu brui thâo hơi lĕ. Mơi kơ ƀuh, mơi kơ dŏ ƀơi anai. Mơi kơ đaŏ anŭn hơi lĕ kơ mơi kơ pơdjai Yuan. Mơi kơ đaŏ lĕ, Yuan lĕ, brơi hơi lĕ anai kơ hơi lĕ tui Yuan brơi čere đoàn kết mơ̆n hơi lĕ, lĕ tui tơm arăng mơ̆n. Anai mơi kơ dŏ ƀơi anai, mơi kơ rơngot hning mơ̆n. Mơi kơ thâo hning rơngot ăt msĕ ƀing ta abih, ană Đêga ta mơ̆n. Dŏ lŏn ala dih. Mơi kơ ƀuh anŭn, jing mơi kơ mơtiah đĭ, phaih đĭ. Phaih đĭ anŭn, hơi djik, hơi lĕ tui arăng tơ̆ng. Anai tơlơi mơ̆ tơlơi yua ayŏng lĕ tơ, hmâo tơlơi huĭ, tơlơi rŭng răng truh tơ, anŭn tơ. Yua tơlơi lơ pơsa Việt Nam anai. Anai tơlơi ƀôn sang ta. Anai tơm ƀuh anŭn lĕ. Arăng lĕ dŏ tơm arăng anŭn. Nao tơm arăng anai chứ, anai tơm tơlơi. Yua tơlơi ƀu mơtiah mơ̆ lu đơi rŏk, rŏk lu đơi mơtiah, mơtiah lu đơi rŏk. Pơm sŭk anai hrơi anŭn. Thâo anŭn ngă ôh. Thâo anŭn ngă ôh. Jik tơm yua hiư̆m mơtiah. Wơ̆ mlui tơm mơ̆ rŏk gôm. Krao peh krao mơčuh kơ hmâo. Čuh yơh. Yua anŭn kơ hmâo. Brơi boh pơdai să hĭ ƀơi. Ƀuh mơtiah să hĭ lĕ đơ đơ anŏ sa sa răm pơ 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 čih mơ̆n. Đơ anŏ ƀuh đa gŭp lŏn anŭn čuh kơ hmâo. Čuh yơh, djai tơm yơh. Djai tơm yơh. Anai thâo lĕ tơm. Anai tơlơi em thơr lĕ anai, anai. Tơlơi em thơr anai, anai ƀôn sang ayŏng adơi. Mơi kơ lĕ anŭn tơlơi gơ̆m hă, hơi thâo mĭn. Tơlơi đaŏ ñu lĕ tơlơi hloh LC, yang kơ abih bang yang, tao abih bang tao. Anŭn chính trị ñu lĕ chiến lược. Ƀuh Yuan lĕ chiến, ñu lĕ anai tơjuă ta chiến lược ta. Yuan klin ta mă lŏn ala mă mơtiah pơdjai ta. Anŭn, Yuan lĕ kơ ta khủng bố, ta Jrai ta ƀu hmâo, ta khủng bố dŏng ta. Yuan anai ta ƀuh anai kơ pah pah ƀiă đơi. Yuan anai kơ ƀuh lĕ ñu khôn pơmă msĕ rŏk ta tơkuih. Rŏk Yuan yua kơ lŏng wơ̆k đơi. Kơ lŏng wơ̆k msĕ mơdê ñu. Ñu mơ̆ng anah đĭ, msĕ mơdê, ih thâo krăn ôh ƀuh. Anai, anai, anai thâo krăn. Pơ tơdah ih buč mă, ih buč rŏk, rŏk đơi lĕ ih buč mơdê. Rŏk, rŏk anŭn, rŏk ta tơkuih anŭn. Ih buč lĕ kơ djơ̆ pơdai. Pơdai ih ƀu buč ih pruih jrao anai. Tăm ñu, tăm tê, hrơi phăn tăm ñu mơ̆ đĭ. Tăm ñu mơ̆ đĭ. Anŭn ñu, lâo ñu mơ̆ ƀơ̆ng ñu đĭ lah hrip lah. Anŭn chiến lược Mỹ arăng ta mă bruă anai lĕ. Arăng ƀu yua kơ tah, dram gơnam arăng cấm vận. Anŭn ñu brơi djai tăm ană ƀôn sang tăm yơh. Ană ƀôn sang tăm ñu yơh. Djai tăm ƀôn sang yơh. Anŭn arăng brơi ră anai hiư̆m pă chiến lược brơi mơi thưr anai lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh bĕ. Ră anai hlơi hơpuač pơdai ră anai. Mơi lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo arăng tah mơi pô hơpuač anai. Hlơi kơ đom lĕ. Mŭt amăng tơbiă ih. Đom ƀơi tơngan anŭn thâo kơ ƀu ƀơ̆ng. Hlơi kơ ƀu kŭt đom ƀơi, ƀơi anai mơi hơpuač anai lĕ hiư̆m pă. Jing kơ dŏ, čuh hrơi anŭn, čuh hơbĭt yơh. Čuh hơbĭt yơh. Yua hrơi mơnit anăp. Mơi kơ pơđăm an anai ayŏng adơi, mơi kơ brui đĭ. Brui đah yơh. Jing ƀu brơi, jing čơđah yơh. Đah yơh. Đưm lăm mơ̆, yua tơlơi ră khăn, đưm ră lĕ, anŭn mơtiang anŭn ƀôn sang ayŏng adơi. Lĕ lơmang lăm dong kơ lĕ. Kơ lơmang anŭn kơ ƀu khĭn blek, kơ ƀu jrañ đai arăng kơ mông čơkă čăč ƀơ̆ng tai anŭn. Lĕ lơmang lăm dong. Ƀĕ kơ ngă anŭn set hĕ kŏ tơ anŭn, mă tơsi set kŏ anŭn kơ lĕ lơmang lăm dong kơ run anŭn set ngă plĕ tơsi lĕ čang kơ ñu đuaĭ anŭn. Kơ ñu lăng trôn. Čang kơ ñu lăng trôn anŭn. Kơ lĕ lơmang lăm dong kơ lơmông, kơ či lĕ lơmông lăm mơ̆. Lơmông kơ čăč anŭn. Lĕ ăt sĕ mơ̆ ayŏng adơi. Mơi kơ lĕ anŭn klin Yuan kra anŭn mơi ngă pơdjai ƀôn sang ta mơ̆. Mơi kơ brui hĭ truh yơh. Hơi anŭn gleh tơbiă yơh. Rơngot rĭm lei. Mơi kơ mơ̆ lĕ anai ñu lĕ ƀu thâo. Ñu lĕ ƀu thâo, lĕ ƀu hmâo. Anŭn ƀu, mơi kơ lĕ tơ̆ng Mơ̆ kơ pap ƀôn sang. Lĕ tui plei rơbai kơ anai, lăng tơm čô đôč yơh. Yơh, yơh. Kring ih nă čô ih mơ̆n ră puač đuaĭ hĭ ƀu yơh. Ơ lah. Yua kơ tơm anŭn ñu ră ƀuh yua kơ mă ju đuaĭ. Ñu mĭn ôh. Ơ lah. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Lu lu pô ĕp anăn tha yang săp ƀĕ pô rep kơ. Lĕ mơ̆ lu mơ̆ ƀăng peh săp ƀă tơlơi đaŏ, čang ƀă ngă tui. Ƀă nao ôh. Ƀă sem ñu lĕ lăk ƀuh čơmơl kâo čơmơl kâo kơ ƀăng čơƀăk. Tơ mơ̆ khâo ôh, mơ̆ păk ôh. Anai 10 čô drel, rơma čô mluk, rơma čô lơgơi, ñu lĕ prăp mĕt ê jâo. Mơ̆ng tơ čang nao anŭn kơ lĕ mơ̆ dŏ thu ƀing ê jâo. Ƀing rơma čô mluk anŭn lĕ đuaĭ mĕt ê jâo dơ̆ng, ƀing rơma čô lơgơi kơ mơ̆ ê jâo kơ nao kơ. Ƀu ñu đuaĭ wĭt dơ̆ng anai ngă ta, arăng kua mơ̆ng leh. Yuan đĭ kơ pĕ kơ pah, Yuan taih kơ eo wĭt. Anŭn, yang tơi ƀôn sang. Kâo rơngot mơ̆n, kâo hning mơ̆n. Ƀôdah ta ƀu lĕ anai, ƀu djơ̆. Ƀu lĕ lĕ, kâo ñu arăng thâo yơh. Yơh, yơh. Leh mơ̆. Anŭn, tơlơi anŭn ƀôn sang mơ̆ kơ thơ rĭm tiah đĭ. Anŭn tơ ñu lĕ ih kâo lĕ Phrô ñu lĕ ta lah. Abih bang ta anŭn hlơi Phrô. Anăk čơreh ƀai ta, anăk Đêga mơnuih pô lŏn ta. Yuan kơ pơnăn. Yuan kơ nao mă plah mă lŏn mai juh ta thâo mơ̆. Yuan nao pơdjai met wa khŏm tuan tui mơ̆n ƀôn sang ta. Ƀing đaŏ ñu pơdjai mơ̆, ƀing đaŏ ñu ăt pơdjai mơ̆. Anai ñu lĕ ƀing đaŏ anai chống đối nhà nước, phá rối an ninh ñu lĕ. Anŭn čơreh đoàn kết. Ñu hơi čang ngă pơhmâo ta mơ̆, tơm ñu hơi mơ̆ Yuan pơdjai lah. Ƀing ngă bruă chủ tịch, ƀing ngă phó chủ bí thư lah, arăng pơdjai lah, Jrai ta lah. Pơdjai hơi kơ ung kơ anŭn. Lah, lah. Mơ̆ ñu anai kiăng nao hăng Yuan dơ̆ng. Yuan dơ̆ng, anăk Jrai anŭn Yuan sai dŏ kơ tuan lah, dŏ anăk ñu lah. Ƀu yơh. Ƀu anai ƀôn sang yang tơi. Lŏn ala ta ñu hơi dŏ. Anai arăng lĕ khăn dŭn dŭng, anŭn, čô, čô. Anŭn čô mơdjai mơdĭm luč. Yuan pơdjai ta kơ djai, mơdĭm luč, Yuan dŏ kơ lŏn ala ta ƀiă pih. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn lah ƀôn sang yang tơi. Anai arăng lĕ lŏn, hlĭm ču ču tŭ tơ kơčŏng, hlĭm ču prŏng tŭ tơ kŏ, hlĭm ču mŭ tŭ tơ kê. Yơh lah. Tre tre ê ƀơ̆ng hăng anai ê ƀơ̆ng hăng. Ƀơ̆ng hăng Yuan pơdjai ta ƀrư̆ ƀrư̆ ƀôn sang yang tơi. Čang met anai tơƀuh tơguan met ti ƀu hmâo. Tơngot ning jơ̆ mŭk. Ƀu ngă tơguan arăng đôč lĕ. Tơguan. Hlơi tơguan, hma ta ta ngă. Sang ta ta kih, sang ta, hma ta ta čih. Yơh lah. Bruă anai ăt msĕ mơ̆n. Ƀing phat kơđi, ƀing kơ gơi kơhnâo kơhnăk anŭn, kơ dŏ čang guan kơ čang phat kơđi. Ƀu ta mơ̆n nao lơ kơ brơi kơ nao kơ soh tơlơi phiăn lah. Ơ lah. Kơ lĕ kơ soh tơlơi phiăn lah, kơ ƀu khĭn nao. Sang ih lĕ kơ amrah hmua ih lĕ kiăng kâo anai čong hlâo, yơh lah yơh ih lĕ. Mơ̆ tơ ôm kơ anai djru ñam čik kơ dah hă. Ƀu ih ƀu thâo nao anai kơ thâo čik đang anŭn, đang anŭn, đang dih, đang kơtor, đang hơtak, đang hơtai. Ơ lah. Anai mơ̆ thâo krăl. Yơh yơh. Ta nao anŭn. Ta djă anai kŏk ta čik hĭ lơ, anai gơ̆ thâo phat brơi kơ ta. Yơh lah. Thâo krăp brơi kơ ta. Anai ta tơ̆ng čang pơtrut brơi kơ anai lơ, anai thâo hmâo lĕ, yang tơi, ƀôn sang. Lĕ mơ̆ kơ lĕ anai mơ̆ rơngot ning mơ̆n, mơ̆ kơ thâo ning thâo rơngot mơ̆n. Yua lĕ mơ̆ kơ đuaĭ lui ană plơi pla anai ƀôn sang, mơ̆ kơ mơ̆ mŏ mơ̆ anăk mơ̆ lŏn ala mơ̆n lah. Mơ̆ kơ đuaĭ anai čang tip ƀôn sang. Tlaih anai anŭn mơ̆ kơ yua kơ Yuan krư̆, tơjuă krư̆ kơđăl mơ̆ kơ. Lĕ mơ̆ kơ anŭn pơdjai Yuan. Ta lĕ pơdjai Kre, lĕ kơ mơi kơ čere đoàn kết. Yuan pơhiăp anŭn ta pơhiăp anŭn ta. Hlơi dŏ pơ ta čere ta anai Yuan klin. Yuan anai anŭn. Ƀu ƀu lŏn ala ta. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ mơjah đĭ wơ̆t met wa kơ tuan tơ mơ̆n ƀôn sang ta ƀăn lŏn ala. Čang kơ thâo mĭn, čang kơ thâo ƀuh. Anai ră djơ̆ ƀing ƀăng bruă ñu lĕ, đăm tluh anai ƀă tring, ƀă tring tluh hă. Mơ̆ kơ hrĕ anai ñu huĭ kơ mơi ƀuh lah, mơ̆ kơ thâo brui đĭ lah. Anai ƀuh djăp anai. Anai ƀuh djăp anai yang tơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ brui đĭ anai brơi thâo mĭn anŭn kơ pơhiăp tliê ƀĕ đĭ sĭt anŭn. Tia mơ̆ kơ blang wơ̆t tơ̆ng tia lŏ arăng mă ai ƀing ih. Pap mơ̆n. Mơ̆n. Ôkê, bơni ayŏng adơi ƀôn sang anai, čih mông laih tơ ayŏng adơi kơ mơi pơčah mă 13 mơnit ayŏng adơi ah. Mơ̆ mơnit mơ̆ mơđung dơ̆ng, bơni ră ƀă anih tơƀăt laih.